Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat budaya di mana saja berada. Ini sambungannya paduan kemarin ya, jadi sekarang ini yang kedua, yaitu The Story of Performing Art and East Java Government about Culture. Jadi bagaimana antara kebudayaan itu dengan pemerintah, dengan masyarakat ya. Jadi ini adalah festival pot yang pernah saya hadiri yang diselenggarakan oleh pemerintah Australia Barat. Festival ini dimulai tahun 53 sampai sekarang, jadi sudah 72 tahun. Sementara di Indonesia yang saya ketahui festival yang sampai sekarang masih ada, yang paling tua itu ya Indonesian Dance Festival, IDF, yang diselenggarakan mulai tahun 92. Kebetulan saya adalah bagian dari penyaji di festival pertama itu yang diinisiasi oleh Institut Kesenian Jakarta. Sekarang sudah 33 tahun. Kembali ke Festival of Pot di Australia Barat, yang kemarin saya menyebut nama seorang musisi namanya Mick Bond. Ya, itu ceritanya saya ngajari kawan-kawan di konser hall. Ini ngajar hanya main-main karena waktu itu kita memang main ke konser hall dan kemudian saya tahu loh kok ada gamelan, ternyata itu memang gamelan yang dari Jawa Timur itu di dalam kegiatan sister province itu Jawa Timur mengirim gamelan. Waktu saya main di konser hall itu, saya nyoba mainkan balungan. Saya bilang, ayo kita coba main ini lagu Banyuwangi, yaitu lagu Padangulan. Nah, lagu Padangulan itu saya bilang, ini ada 3 teknis permainannya, yaitu satu mainnya adalah sesuai dengan lagu. Tong teng teng tong tong teng tong teng teng tong. Nah, lagu Padangulan gitu. Ada teknik yang kedua, padahal ini saya pokoknya mengingat-ingat aja. Dulu kayaknya pernah saya lihat pas ada anak-anak kuliah Banyuwangi. Saya tahu itu bener apa enggak, tapi saya bilang saya buat begitu aja. Kemudian teknik yang kedua, gitu, terus ditabuh begitu. Nah, kemudian teknik yang ketiga itu yang agak minjal-minjal gitu. Tararareng tararareng tong tong tari rararareng tong ceng tararang tararareng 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 tong tong tari rararareng tong teng tararang gitu. Nah, itu saya suruh nabuh bersama, ternyata rasanya itu memang enak gitu. Nah, gara-gara itulah kemudian saya nggak tahu ada yang bilang kepada Mikben atau apa gitu. Saya kemudian dicari, kemudian saya dibawa ke rumahnya dia di studionya kecil. Ternyata dia punya grup namanya Gamelan Cari Makan. Dia rupanya dia cinta Indonesia juga. Dan kemudian pada waktu Festival Seni Surabaya, mereka kita undang dan dia tampil menampilkan wayang, katanya wayang Australia, namanya wayang Kelly. Kembali ke pertunjukan yang digarap oleh koreografer Krisi, saya melihat ada proses-proses kreatif Krisi yang luar biasa. Jadi ketika dia datang di Jawa Timur, dia ternyata juga tahu tentang topeng, bahwa topeng itu adalah bagian dari kesenian yang tumbuh subur di Jawa Timur. Saya ternyata masih menyimpan topeng dari pertunjukan Satu Langit. Nah, ini topengnya yang dibuat oleh timnya Krisi, dan ini nanti kita akan lihat pertunjukannya yang berkaitan dengan eksplorasi tentang topeng. Seingat saya, dulu saya juga membawa topeng dari Malang. Kayaknya topeng ini deh yang saya bawa, dan kemudian oleh bagian tim setprop dieksplor menjadi seperti ini. Dalam karya Satu Langit,
Krisi mencoba untuk mengeksplor filosofi kehidupan yang dituangkan dalam proses kreatifnya. Dari yang kita lihat kemarin itu kemudian dilanjutkan bagaimana manusia itu harus saling berhubungan, saling memahami, saling pengertian, dan itu diekspresikan melalui movement-movement atau gerak-gerak yang natural, dan kemudian juga dieksplor dalam bentuk-bentuk mencoba mengeksplor tradisi, ya, bagaimana tradisi Jawa Timur, tadi itu topeng, dan kemudian ya tari-tari. Waktu itu saya sedang baru saja membuat tarian eblas, ya, itu yang kemudian dimanfaatkan oleh Novi untuk mengeksplor tradisi yang ada. Jadi itu, dan sesungguhnya mengeksplor gerak-gerak yang natural itu juga saya menganggap lebih susah, ya, karena bagaimana natural di atas panggung itu kemudian terlihat tidak dibuat-buat, itu sebenarnya juga lebih susah daripada gerak-gerak yang memang sudah dibentuk, itu ya, dibentuk. Itu ada di dalam tampilan-tampilan yang kita lihat bagaimana Krisi menata di dalam koreografinya di tampilan di part 2 ini, ya. Nah, kita tonton sajalah, ya, lanjutannya yang bagian kedua ini. Selamat menikmati, sampai jumpa sambungan di besok. Jadi besok saya sambung lagi lanjutannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam budaya.